Doğma bu Baydar köyünden olam. Anam, babam da Baydarlı. Biz bu yerde cenk vaqtında, elbette, cenkten evel kolhoz edi, er yeri kolhoz. Saba, aqşam kolhozda, çölde işley edi adamlar. Bir daa qaytıp kelerim dedim. Men bir zaman Baydarğa qaytıp kelerim ille dep özüme maqsat etip qoydım. Bilgenime köre, bu esas Baydar yolu, merkeziy yol olıp, onı poçta yolu dey ediler. Demek, maşinalar şu yolda tek qatnay edi. Soqaqlar, qalğan soqaqlar episi kiçik edi. Biz Orta mallede yaşasaq, Aşağı mallesi bar edi, aşağıda Çapa, Çapa köpür dey ediler. Мой папа, ну, он был известный здесь в Байдарах и шофер, а его отец, мой дедушка, был мулла очень известный. По э, легенде, вот дедушка вот эту ореховую рощу посадил. Mına men keldim ana-babamnıñ köyüne, kördim er kesni. Meni qarbam Cafer Abduraman. Onı cenk vaqtında o partizanskiy otrâdlarda yürgen, komandir olıp, köyge bir kelgende onı atqanlar. Daje onı ölügini de aldırmağanlar. Вот эти вот встречи pomogayut lüdyam sblizitsa. Vse nahodyatsya v raznih rayonah, a vot takoy den zamečatelnyy, vse vot süda priezjayut, vstreçayutsya, obşçayutsya, delyatsya svoimi vot dostijeniyami, vot oçen priyatno. Eki qanlı qurşunday ile.